اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد بسيط المعروف جميعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد رويت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد حكيم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق ندين به، محمد مجملا حقا على عالم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة دنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمات والظلم، محمد سيد طابت مناقبه، محمد صوره الرحمن بالنعم، محمد صفوة الباري وخيرته، محمد طاهر من سائر التهم، محمد ضحك للضيف مكرمه، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت ذاته، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شافعنا،
Muhammadun nuruhul hadi minal zulami Muhammadun qaimul lillahi dzul himami Muhammadun khatimul lirrusli kullihim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Amin. Kita sambung pelajaran kita. Semalam sudah ada pembahasan tentang Bismillahirrahmanirrahim dan juga tentang Alhamdulillah semalam. Sudah kita bahas tentang pujian, tentang pujian, perbedaan pujian dengan syukur. Sudah kita bahas hukum-hukum Alhamdulillah sudah. Nah, kita ulang sedikit perbedaan antara pujian dengan syukur semalam. Ada yang mengatakan pujian lebih umum daripada syukur. Ada juga yang mengatakan syukur yang lebih umum daripada pujian. Namun kedua-duanya bujur aja, kedua-duanya tergantung pandangannya kemana. Nah, pujian lebih umum daripada syukur apabila memandang kepada sebab. Syukur lebih umum daripada pujian apabila memandang alat. Pujian lebih umum daripada syukur apabila memandang sebab. Nah, pujian, sebab pujian itu dua. Lamunnya sebab syukur satu. Sebab pujian semalam yang pertama karena sifat kamal. Kamal itu artinya sempurna. Orang tuh jadi memuji lantaran pertama di diri orang itu ada sifat sempurna. Contohnya semalam bungasnya lah pian nijar, cantiknya lah pian nijar. Itu contoh orang tuh memuji lantaran ada sifat sempurna di dalam dirinya. Atau pintar umpamanya, apalagi orangnya mana bungas mana pintar, ulang, nah, lengkap. Itu karena sifat kamal di dalam dirinya. Yang kedua karena sifat ihsan. Orang tuh jadi karena perbuatan baik orang, jadi itu jar baikan benar orangnya jar, mencak benar menolong lawan aku jar, lawan dudutnya pulang jar. Nah, itu kan lantaran perbuatan baik ini tuh, jadi orang tuh memuji lawannya. Nah, adapun syukur itu sebabnya satu aja, yaitu sebab ihsan. Orang tuh jadi berterima kasih lantaran orang tuh ada perbuatan baik. Lantaran kita membantu lawan inya, baik membantu dengan ilmu, membantu dengan harta, membantu dengan tenaga. Lalu orang tuh mau berterima kasih lawan kita umpamanya. Itu kan sebab ihsan. Ya. Makanya itu lemunnya kita nih kan semalam lemunnya sudah kada bungas, pemurah barang. Nah, dari pemurah situ, baik pemurah di tenaga, pemurah di harta, pemurah di ilmu, pemurah senyum. Insyaallah ada aja yang jatuh cinta lawan kita ya kalau nah semalam. Nah. Ini ujar Habib Ali Al-Jufri juga, Habib Ali Al-Jufri Jersidin. Lamunnya ada orang najisiden berbuat baik lawan kita, baik itu berbuat baik dalam bentuk napakah, baik memberi dengan ilmu, dengan harta, dengan tenaga membantu lawan kita, maka jersidin panjangkan tangan kita. Pertama panjangkan tangan kita balas kebaikannya itu, kita umpamanya beri wadai, umpamanya orang memberi hadiah lawan kita wadai buah-buahan umpamanya, kita balas
dengan wadai juga, badai umpamanya atau napa ka bentuk nang lain, artinya benda dengan benda. Lamunnya kita kada kawa jisidin, maka panjangkan lidah kita. Panjangkan lidah kita bukan dalam artian orang berbuat baik lawan kita lalu kita juluri ilat, kada. Panjangkan lidah itu maksudnya doakan. Doakan inya. Nah, makasih banyak Pak Hajilah, ulun kada kawan nah membalas pian mendoakan barang mudahan pian sehat panjang umur. Nah, itu tanda kita berterima kasih ngarannya. Soalnya lamunnya kita nilah orang berbuat baik lawan kita, menolong kita, umpamanya membantui kita, kita balas dengan ucapan terima kasih wara. Ulun terima kasih pian, ingin situ aja kita boleh membalas jasa orang lagi. Boleh membalas ni terima kasih wara. Ulun terima kasih pian, gitu aja. Boleh membalas jasa orang lagi. Minimal membalas jasa orang itu dengan doa mudahan pian sehat panjang umur. Anyar membalas kebaikan orang, doa barang. Nah, itu jar Habib Ali Al-Jufri. Adapun syukur lebih umum daripada pujian itu apabila memandang kepada alat. Nah, alat memuji itu kesan sebuting aja, yaitu lidah aja alat memuji, kada ada anggota lain kesan memuji. Nah, adapun syukur itu kan tiga. Adapun alat syukur itu tiga. Yang pertama alat syukur itu lidah, yang kedua perbuatan, yang ketiga dengan hati. Kita syukur lawan Allah Ta'ala, alatnya tiga. Pertama dengan lidah, alat syukur dengan lidah, kaya katujuh mengucapkan alhamdulillah, itu syukur lawan Tuhan ngarannya. Katujuh alhamdulillah, bangun guring alhamdulillah, tuntung makan alhamdulillah, dapat nikmat alhamdulillah, selamat daripada musibah alhamdulillah. Orang lain pun dapat nikmat, kita alhamdulillah. Alhamdulillah itu syukur ngarannya lawan Tuhan. Ketujuh membaca alhamdulillah. Bahkan nila Habib Umar bin Hafiz Hadramaut jersidin lamunnya kita lamunnya dapat nikmat umpamanya, di antara adab jersidin akhlak orang nang beriman, lamunnya kita itu dapat nikmat baik itu berupa harta, makanan, minuman, pakaian atau apapun, sambungakan jersidin lawan akhirat. Sambungakan lawan akhirat. Kayak apa contohnya? Kayak kita umpamanya makan pisang, sambungakan jasirin ke akhirat. Ketika kita makan pisang, bayangakan pisang di dalam surga jauh lebih nyaman daripada pisang di dunia ini. Jauh lebih nikmat, jauh lebih lezat daripada pisang yang kumakan ini. Sehingga ketika kita membayangkan pisang di dalam surga jauh lebih nyaman, lebih lezat, lebih nikmat daripada pisang yang aku makan di dunia ini, di situ kita ada berharap lawan Tuhan. Ya Allah, sebagaimana pian memberi ulun nikmat, kawa memakan pisang di dunia ini, jangan pian haram makan ulun memakan pisang nanti di dalam surga. Artinya nikmat ulun memakan pisang di dunia ini, jangan inggan di dunia ini aja kau makan pisang, mudahan juga kau makan pisang di dalam surga. Itu kita sambungkan. Kita makan nasi umpamanya, mudahan juga makan nasi di dalam surga kena. Kita berpakaian, pokoknya apa aja pakaian kita berpakaian kan alhamdulillah. Bayangkan pakaian di dalam surga jauh lebih mewah, lebih harap daripada pakaian di dunia. Kayak apa aja larangnya pakaian di dunia sampai ratusan juta umpamanya, jauh lebih harap pakaian surga. Di situ kita berdoa, ya Allah, sebagaimana pian beri ulun pakaian di dunia ini, beri ulun juga pakaian nanti kena di dalam surga. Kendaraan nangke itu juga, jangan nikmat bisi kendaraan tuh di dunia ini aja, mudahan kena bisi kendaraan juga di dalam surga. Bayangkan kendaraan di dalam surga itu jauh lebih harap daripada kendaraan di dunia ini. Pokoknya itu pang jasidin adab akhlak kita orang beriman. Apabila kita mendapat nikmat, sambungakan ke akhirat. Kita sambungan ke akhirat tuh apalagi ditambah pulang mengucapkan alhamdulillah, beluruk Tuhan pernah menjulung pahala. Sudah berpandangan nang kaya itu tadi
banyak benar sudah pahalanya di julung Tuhan, ditambah pulang inya mengucapkan alhamdulillah, beluruk pulang inya diberi Allah Ta'ala pahala, ditambah lagi pulang inya niat mengucapkan alhamdulillah tadi karena mau umpati lawan Nabi. Nah diluruk pulang Tuhan pulang pahala kasan inya dengan niat pulang inya membaca alhamdulillah tadi dengan niat mengumpati Nabi dan mudahan Nabi Muhammad himong karena sunnah sidin diikuti, baluruk pulang Tuhan menjulung pahala. Jadi lamunya kita biarnya sedikit aja dapat nikmat, tapi kita bisa berpandangan nang kayak itu macam-macam pandangannya, sebutin nikmat yang pisang aja teh bisa Tuhan beluruk menjulung pahala asal bisa berpandangan nang kayak itu. Nah, kemudian syukur yang kedua lawan Tuhan yaitu dengan perbuatan. Dengan perbuatan contohnya nang kita gunakan nang kayak ini nih, mengaji-ngaji nang kayak ini, belajaran nang kayak ini, kita berjamaah sembahyang, ke langgar, ke masjid, pengajian, itu syukur dengan perbuatan. Kita gunakan awak kita, seluruh tubuh kita untuk ibadah, itu syukur lawan Tuhan ngarannya. Walaupun kita kadang mengucapkan alhamdulillah, tapi kita tulak ke masjid, ke pengajian, pembacaan, itu syukur sudah. Nah, adapun syukur dengan hati yang ketiga yaitu kita rindu lawan Tuhan, cinta lawan Tuhan, memandang semua nikmat ini dari Tuhan berataan, timbul kita keganangan lawan Tuhan, itu syukur orangnya. Ya syukur lawan Nabi Muhammad dengan lidah, ya banyak-banyak salawat lawan Nabi Muhammad. Minimal dalam sehari 300 itu sekurang-kurang banyak. Lamunnya kurang pada 300 itu belum memperbanyak lagi. Lamunnya sampai 300 sehari berkatakan sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu, minimal 300 itu sudah memperbanyak ngarannya, memperbanyak salawat ngarannya. Syukur dengan Nabi bang dengan perbuatan yaitu mengumpati gawian Nabi. Kayak apa makan Nabi, kayak apa minum Nabi, kayak apa Nabi masuk WC, masuk masjid batis kanan, kayak apa Nabi keluar pada WC batis kanan. Maka pokoknya kayak apa gawian-gawian Nabi, mengumpati gawian Nabi itu ngarannya syukur dengan Nabi Muhammad ngarannya. Adapun dengan hati ya cinta lawan Nabi Muhammad, rindu lawan Nabi Muhammad, cinta lawan keluarga Nabi, itu syukur dengan hati lawan Nabi ngarannya. Nah, segala puji bagi Allah Ta'ala yang bersifat alimun hakim. Allah Ta'ala itu jadi bersifat alimun hakim. Arti alim itu mengetahui ilmu zahir. Arti alim mengetahui ilmu zahir, hakim mengetahui ilmu batin. Jadi ada alim, ada hakim. Nah, mudahan kita kau bersifat nang kaya Tuhan alimun hakim. Nya alim jangan nang sekadar alim wara, tapi hakim. Hakim ini penting. Ini memang manusia itu ada 3 macam derajatnya. Manusia itu ada 3. Yang pertama awam, orang awam. Ya kayak kita nih. Kita belajar ini sama aja ulun ya, Jo. Sama-sama belajar, kita nih orang awam, makanya perlu belajar kita. Pertama orang awam. Yang kedua ulama, orang alim derajatnya. Yang ketiga ada ngarannya hukama. Nah, ulama ini disebut dengan ngarannya khawas ngarannya. Khawas, orang yang khusus. Adapun hukama disebut khawasul khawas, orang yang istimewa benar hukama ini, orang yang ahli hikmah, ahli batin, ahli makrifat, ya namun wali-wali itu kayak abah guru sekumpul itu bukan hukama tuh. Nah, jadi kita nih orang awam, ulama, ada hukama. Manusia itu 3 derajatnya. Ada nang awam, ada nang khawas, ada nang khawasul khawas sebenarnya. Bun hawasul hawas ini bukan para wali dan ini syekhul awam al ulama wa syekhul ulama al hukama wa syekhul hukama Allah Ta'ala.
Nah, syekhnya orang awam, gurunya orang awam itu adalah ulama, dan gurunya ulama itu adalah hukama, dan gurunya hukama adalah Allah. Jadi kita orang awam, kita nih kan sama aja, kita nih kan sama-sama ya kada tahu di ilmu zahir, kada tahu di ilmu batin, apalagi nang zahirnya dia sakadar nang dikit bener juga kita nih lah salah apa ada itu nanti. Iya, ibaratnya kita nih nolai ngarannya tah. Nah nih awam tuh deh. Jadi kita orang nang awam ini perlu benar mengaji, duduk mengaji. Lawan siapa mengaji? Lawan nang orang alim. Ya makanya kita tolak ke pengajian, ada pengajian kita tolak belajaran. Jadi sangat perlu orang nang alim Kang. Apakah ampih mengaji? Jangan ampih mengaji orang alim. Kemana orang alim mengaji? Kepada hukama. Nah hukama tuh orang nang ahli hikmah, orang nang ahli ma'rifat, orang nang menyampaikan lawan Tuhan, belajar sifat hati, sabar, syukur, ikhlas, tawakal, musyahadah, muraqabah, kayak caranya supaya ma'rifat lawan Tuhan. Di situ tuh pulang mengaji. Nah jadi orang alim walaupun sudah alim, jangan ampih mengaji, jangan ampih duduk mengaji, belajar pulang lawan orang nang ahli hikmah pulang. Nah ada pun orang nang ahli hikmah, orang nang guru pembersihan hati, itu mengajinya lawan Tuhan, ya nang dapat ilmu laduni. Nah, orang dapat pahaman luar biasa, itu langsung Allah Ta'ala nang memberi. Nah, sebab ada aja orang tuh alim tapi belum hakim, ini belum bijak lagi. Ada orangnya alim tapi kiri dengkinya harat. Ada orangnya alim, sombongnya harat, ujubnya harat, hati itu masih agak rusak masih. Hingga mungkin asanya alim lalu merasa tinggi lalu merasa harat. Nah tapi pulang dengan sebabnya alim, pulang tunggal di kitanya belajar tahu, akhirnya sadar aja bahwa yang gawianku ini kada baik. Timbul ini semakin alim, semakin menunduk hatinya, semakin tahu, semakin kenal ilmu sebenarnya dari Allah Ta'ala juga, semakin kenal timbulnya bijak, anyar berpindah kepada hakim. Ini memang derajatnya gitu Bang dulu, dari awam dulu, lalu belajar mengaji, lalu alim timbul, lalu merasa harat, timbul karena merasa harat, merasa lebih daripada orang lain. Pokoknya lo punya kadainya jadi imam pada hakonnya kembali ke masjid umpamanya orang basusun sudah sejadah berempat, inya berduluan di peimaman berdiri, orang belum lagi basusun, aku panggilnya guys. Ya timbul rasa angkuh madanya gitu. Nah tapi ini semakin alim karena semakin sadar kadainya, semakin sadar bebulek pulangnya timbul merandah pulang, timbul ama bijak jadinya pulang dengan sebab ilmunya tadi ya. Begitu Bang susunannya dasarnya. Hingga penyakit hati karena terbuangnya aja karena dengan sebab ilmunya tadi, semakin bertambah ilmunya semakin sadarnya. Inya memang ngaran alim itu orang pintar. Ngaran pintar itu ada nang ngarannya pintar atas gulu, ada pintar bawah gulu. Nah, pintar atas gulu tuh napa? Iya nih, ini kan gulu nih. Di atas gulu ya nih, kepala, otak, kecerdasan. Harat orang itu ceramah, harat berpandir, harat membahas ilmu apa segala macam harat. Nah, orang nang pintar atas gulu itu nampak lamunya inya berpandir. Kayak apa dilihat video aja orangnya, tapi sekali membahas ilmu pembahasannya luar biasa. Sedikit aja yang dibahas tapi perkembangan penyebarannya itu luar biasa. Berarti itu ngarannya orangnya pintar atas gulu, ngarannya nampak lemunya inya bepandir. Nah nampaknya di situ. Nah ada ngarannya pintar bawah gulu. Kenapa pintar bawah gulu ke bawah kan ya nih hati. Nah hati orangnya ikhlas, ridho, tawakal, tawadu, benar orangnya baikan, benar pemurah, benar. Itu ngarannya pintar bawah gulu. Di mana nampaknya
di kelakuannya, di akhlaknya. Di situ apalagi nya mengetahui orang tuh bijak kadanya lihati di ketika inya itu marah haratan di anukan sesuatu yang mulainya tuh marah kayak apa sikapnya, apakah inya hamuk apalagi sampai bertamparan apakah inya disikapinya dengan bijak, dengan dingin secara pemikiran, secara akal. Nah nya nampaknya itu di ketika inya marah, apakah inya kau mengendalikan marahnya, mengontrol atau kada. Nah di situ bijak. Jadi pintar itu ada pintar atas gulu, ada pintar bawah gulu adanya. Nah tapi kita berharap kedua-duanya pintar atas gulu, pintar bawah gulu. Nah, karena memang sesunannya pintar atas gulu bang dulu biasanya. Pintar atas gulu lo cerdas dulu, ilmunya ada, timbulnya pintar bawah gulu, timbulnya berakhlak lantarannya tahu. Makanya ada tuh kalampayan tuh sidin mendoakan anak cucu sidin tuh napa kadang mendoakan alim wara. Mudahan anak cucu ke alim kan yang gitu aja. Sidin faqihan warian je sidin. Ulun minta anak cucu ulun kan sidin terdapat malam Lailatul Qadar kala. Lalu sidin berdoa. Sidin 2 kali dapat Lailatul Qadar. Yang pertama sidin meminta lawan Tuhan 7 turunan anak cucu ulun alim. Dasar bujur kabul 7 turunan banyak nang alim. Ada tadi 7 turunan tuh alim. Lalu terdapat pulang sidin yang kedua Lailatul Qadar yang kedua. Lalu sidin meminta aku sidin kehendak ingin 7 turunan wara. Ulun minta ya Allah sampai hari kiamat ada anak cucu ulun yang alim. Makanya setiap keturunan sidin itu ada kena yang alim, ada anak alim. Itu kalampayan. Abu Guru sekumpul tuh nang ke-8. Nang ke-8 itu tangannya. Artinya kada sampai ingin 7 aja. Nang ke-7 aja lebih pada 7. Nggih, sidin meminta itu bang luar biasanya itu kalampayan. Sidin kada minta nang alim wara tapi warian tuh waroknya luar biasa, akhlaknya luar biasa. Artinya kadang nang sekadar pintar atas gulu aja, pintar bawah gulu ya juga. Pintar ilmu zahir, pintar ilmu batin. Alim hakim ngarannya. Sudah alim, hakim habulang. Pokoknya kita itu hidup ini jangan kada berdengar ilmu agama. Makanya kan jar Nabi utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu daripada mulai buayan sampai liang lahat jar. Tuntutlah ilmu mulai kita dibungkus sampai dibungkus. Dibungkus tuh mulai kan ketika bayi itu kan dibungkus. Kalau dina sampai tinggal muhanya aja lagi itu tinggal awak kita dijarat sebagai bayi. Dan ketika kita mati pun dijarat ulang-ulang dikapani. Iya. Nya ada je tuntutlah ilmu jar mulai guring dari bangun guring sampai tak guring-guring ya. Inya guru gini lah, ibaratnya jadi guru juga. Kita nih sebenarnya jadi guru kadang-kadang harus baik dulu hati. Biar aja mengajar. Insyaallah mudahan dengan berkat mengajar hati secara bersih. Ulun nih pandangan yang kayak ini nih lah. Ulun nih merasa ulun nih kada baik. Ulun jujur ulun nih kada baik, akhlak ulun kada bagus. Ulun berpandangan yang kayak ini, ulun keingatan anjing. Anjing itu kan mazhab kita Imam Syafi'i, mazhab Imam Ahmad bin Hambal, mazhab Hanafi, anjing itu najis kecuali Imam Malik. Nah, anjing itu najis mazhab kita Syafi'i. Namun binatang buruan anjing, kita nih ada bis anjing khusus berburu. Nah, itu anjing itu lalu kita lapas inya, kita suruhnya berburu kijang umpamanya, lalu dapat. Nah, hasil buruan itu kijang itu halal kan kita halal.
boleh dimakan. Padahal daripada anjing yang najis, anjing itu nang engge yang mencari, engge anjing tuh boleh diharago. Bakasan menjaga rumah, menjaga kebun, menjaga kambing, kasan berburu boleh silahkan. Cuman najis ibanalai talapahe mano mau baso kecuali kita bermazhab Maliki. Mazhab Maliki kada najis, ada bahkan banyu bawas jilatan anjing pun mazhab Maliki ada kada najis. Mazhab Maliki kita mazhab Syafi'i najis. Boleh aja maragun itu tapi malapahi. Malapahi. Nah, anjing itu kan najis, tapi binatang buruannya itu suci, halal. Boleh dimakan. Jadi ulun yang kini ulun ni julun rigat dia. Ulun ni rigat najis na kayak anjing dalam artian banyak maksiat juga kada baik juga akhlak kada bujur juga. Tapi mudahan apa nang keluar daripada muntung ulun ni mudahan halal. Mudahan baik juga nih. Yang baik artinya apa tak maajar itu kada harus mahadang, harus bersih dulu hati. Tapi kita berharap dengan sebab maajar mudahan sasar bagus hati. Yalah. Nah, maajar itu kada selang harus mahadang maamalakan dulu hanya maajar, tapi berharap mudahan dengan berkat maajar tunggal ulun ni supan namanya kada maamalakan. Jadinya tak amalakan jadinya. Nah, insyaallah ya secara jadi kita nih sama-sama belajar ya kadang itu nah. Ada nang menggurui tahu ini kada sama-sama Nah, memang al-mahal tabiun lil hal jar. Tempat itu mengikut bagi bagi keadaan. Contoh nih cangkir. Cangkir ini tarang tergantung napa nang bebuat di dalam cangkir ini. Lemunnya nang bebuat banyu susu, cangkirnya ini berubah jadi putih warnanya. Lemunnya hirang kupi berubah jadi hirang inya. Mengumpati neng kitu jua hati kita itu mengumpati lawan isi hati. Lemunnya isi hati itu bersih, putih, ibadah, ahlak-ahlak nang bagus isinya, putih inya hati itu. Lemunnya isinya itu nang sifat-sifat tercela, hiri dengki, ujub apa segala macam, dengki lawan orang, hitamnya jadinya. Nah, adapun jasad awak kita ini mengumpati lawan hati. Kayak apa hati? Lemunnya hati itu bersih, baik, awak pun jadi baik juga. Lemunnya hati itu rigat, awak kita pun kada baik juga jadinya, kelakuan kada bagus juga. Jadi pokoknya jasad mengumpati lawan hati, hati mengumpati lawan isi hati. Lawan pulang jasad kita ini mengumpati lawan lingkungan keadaan biasanya. Lemunnya keadaan lingkungan kita itu lingkungan yang mengaji, insya Allah kita tetap yang terumpat juga mengaji. Lemunnya kita di sekeliling kita lingkungan penjudian, bisa terumpat juga berjudi. Ya nyung ayam terumpat juga ngumpati bang. Nah, jadi lingkungan itu penting juga, mempengaruhi benar lawan kita, lawan anak cucu kita. Nah, Allah Ta'ala itu bersifat alimun hakim, akan mengurangi jumlah hitungan sholat 50 waktu menjadi 5 waktu. Jadi Allah Ta'ala ini syukur nih lah kita bisi Tuhan orangnya alim lawan hakim. Sini bukan saja alim tapi bijak. Kenapa? Di antara kebijakan Tuhan mengurangi jumlah hitungan nang 50 waktu. Asalnya kewajiban kita ini sembahyang 50 waktu, lalu dikurangi menjadi 5. Andai kata 50 waktu, enggak kemana-mana lagi. Nah, di antara kebijakan Tuhan nih, Tuhan tahu bang kita nih kayak apa. Jangankan 50 waktu, nang 5 waktu ini gin banyak aja nang orang kada tegawe. Nah, bagi 50 waktu itu bang, di antara kebijakan Tuhan tuh luar biasa. Lima 50 waktu. Nah, bismillah. Ya kan dapatnya Nabi ini waktu Isra Mi'raj
ketika Nabi Isra Mi'raj berhadap langsung lawan Tuhan, lalu Allah Ta'ala memberi oleh-oleh 3. Memberi oleh-oleh 3. Yang pertama oleh-olehnya sembahyang. Yang kedua oleh-olehnya ayat kursi lawan amanah Rasul. Ayat kursi lawan amanah Rasul itu dapatnya tuh waktu Isra Mi'raj tuh. Tuh nabi-nabi yang lain seberataan tuh kada yang dapat kecuali Nabi Muhammad. Makanya ayat kursi itu luar biasa. Ayat yang paling mulia ayat kursi. Ayat yang paling mulia di ayat amanah Rasul gitu. Nah, yang ketiga mendapat keampunan dari Allah Ta'ala umat Nabi Muhammad. Sembahyang oleh-olehnya begitu ayat kursi lawan amanah Rasul lawan keampunan 3 buting. Nah, waktu itu oleh-oleh sembahyang itu 50 waktu dalam sehari. Turun ke langit ke-7 terdapat Nabi Ibrahim. Wahai Nabi Muhammad, napa oleh-oleh nang diberi Tuhan sembahyang 50 waktu. Nabi Ibrahim ini digelar Khalilullah, kekasih Tuhan. Terus Nabi Ibrahim nih 50 waktu Nabi Ibrahim oh inggih gitu bang Nabi Ibrahim. Nah, turun terdapat pulang Nabi Musa. Wahai Nabi Muhammad, berapa napa nang disuruh Tuhan nih yang kewajiban kesan umat pian 50 waktu sembahyang. Jangan Nabi Muhammad umat pian kada sanggup jangan. Bebulik pian pulang minta kurangi lawan Tuhan. Ya nang bebulik Nabi Muhammad dikurangi 5 jadi 45. Bebulik pulang terdapat Nabi Musa minta kurangi lagi sampai 9 kali bulik. 9 kali bulik minta kurangi akan tak tinggal lagi 5. Terdapat pulang lawan Nabi Musa kayak apa Nabi Muhammad 5 lagi nih aja ana 5 waktu bebulik pian pulang. Umat pian kebina kada sanggup. Umat urun aja Nabi Muhammad 2 waktu aja pagi sore sembahyang ya banyak nang kada sembahyang minta kurangi lagi. Jangan kudusa lagi jadi Nabi Muhammad supan aku jadi den waktu iya Nabi Muhammad telah supan sini nak minta kurangi pulang. Soalnya itu mudah benar sudah. Nabi Muhammad supan sini minta kurangi. Jadi lamunnya orang mengurangi sembahyang pada 5 gitu, itu menyumpah akan Nabi Muhammad. Sudah dikit benar sudah. Sudah dikit benar. 50 jadi 5. Nak minta kurangi pulang supan aku jadi Nabi Muhammad. Supan aku berarti lamunnya orang kada menggawe kurang pada 5 itu menyumpahkan Nabi Muhammad. Nah, mengurangi jumlah hitungan salat sembahyang 50 waktu menjadi 5 waktu. Tetapi Allah Ta'ala tiada mengurangi pahala 50 waktu dengan kasih sayangnya. Pahalanya kada dikurangi. Jadi luar biasa nih lah. 50 waktu dikurangi Tuhan menjadi 5 waktu. Tapi pahalanya kada dikurangi Tuhan. Hitungannya aja dikurangi menjadi 5 hitungannya aja. Tapi pahalanya pang apakah dikurangi? Kada, gajinya tetap hitung 50 waktu. Inilah diantara kepemurahannya Allah Ta'ala. Bukti Allah Ta'ala itu murah benar. Murah benar. Makanya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram. Tuhanmu itu akram, paling pemurah. Di antara pemurahnya Tuhan itu mengurangi bilangan sembahyang tapi gajinya tetap hitungan 50. Jadi lamunnya kita nila menggawi sembahyang 1 waktu itu sama lawan menggawi sembahyang 10 waktu. Sama lawan menggawi 10 waktu. Nah, lamunnya kita menggawi ke 5 waktunya sama lawan menggawi sembahyang 50 waktu. Cucuk pahalanya tuh ganal benar. Sama lawan menggawi 50 waktu ganal pahalanya. Nah, berarti ning kitu juga kebalikannya. Lamunnya kada menggawi 1 waktu berarti sama lawan kada menggawi 10 waktu. Lamunnya kada menggawi ke 5 waktunya sama lawan kada menggawi 50 waktu. Cucuk dosanya ganal benar. Jadi lamunnya tergawi pahalanya ganal benar, lamunnya tertinggalkan pahalanya pun dosanya pun ganal benar juga.
Mudah-mudahan kita jangan sampai tertinggal kewajiban ini. Sebabnya sembahyang ini dacing kehidupan kita. Dacing as-salatu mizanul hayat ya. Sembahyang itu dacingnya kehidupan. Inya kita tuh dacing kita itu adalah akal. Dacing timbangan. Nah, artinya lamunnya kita kada berdacing, berarti kita kada bakal. Nya kada sembahyang berarti kada bakal artinya. Nah, makanya itu nyepian nih umpamanya hendak mengawinkan anak cucu pian atau anak pian umpamanya ada nang dikejarnya umpamanya siapa. Nah, ini cari kriteria mencari pasangan hidup itu minimal 2 kriterianya nih. Yang pertama, orangnya itu penyembahyang. Yang kedua, orangnya itu mau ketujuh pada dengar ilmu. Minimal insyaallah lamunnya tak kawin lawan itu insyaallah bahagia aja ya. Bahagia aja. Jadi minimalnya 2 penyembahyang atau dan ketujuh pada dengar ilmu, ketujuh mengaji. Ada dulu santri datang kepada guru ulun ni yatim guru ay, mama ulun janda. Ada guru aja orang anak berdatang lawan mama ni santri orang negara. Orang negara sana ya datang belang udang guru ulun ni yatim, mama ulun janda. Jadi ada orang berdatang lawan mama. Jadi mama ni bingung kada kau memberi keputusan, terserah anak, terserah buan kami aja nih. Nyajar buahannya kami nih, jabuan kami kawin aja mah, kawin mama. Nya kada bang. Jadi ulun ni juga bingung. Ya apa nih nah sekarang ulun belang lawan pian nih, ulun kada sekarang keputusan ini ulun serahkan lawan pian guru aja. Maju guru. Pian aja guru pulang keputusannya. Maju guru berarti lo minjir aku jangan kawin, kena kawin sama ikam nih. Nang kini aja najisiden, teliti dulu daripada calon nang handaki mama ikam tuh orang mana gerang, orang kampung sebelah guru ajar. Oh para kayu berarti inilah. Nah ikam cari di situ orang itu yang ikam lihati dari inya, yang pertama penyembahyang kada. Yang kedua, ketujuh kada berdengar ilmu. Nah gitu aja. Kayak apa guru caranya nih udah mengetahui gitu. Ikam datangi ke kampung inya. Inya rumahnya tuh parak langgar kah, parak masjid kah? Parak langgar guru aja. Nah karena ikam datang ke langgar situ, betakun lawan orang buan langgar situ. Pian tahu lah lawan ini. Lawan ini, lawan orang. Oh tahu kami ini. Rencak lah sih ini ke langgar. Bukan tentang rencak lagi, imam langgar. Nah bismillah kawin akan sudah. Lalu menyuji orang kada tapi suah ke langgar bang guru aja kada terlihat biar ke langgar. Kita ni kada kawa jawab bang guru memutuskan orang tu kada penyembahyang bisa jadinya sembahyang di rumah berjamaah. Nah mbak kayak apa? Nah cari pulang di situ di kampung situ siapa nang membuka pengajian di situ guru siapa? Oh guru guru aja. Nah ikam datangi kepada siden betakun ikam belang kita guru pian tahulah lawan siden ini. Oh tahu aja guru pernah lah 4 pengajian pian. Oh kada nang pernah lagi duduk di guru. Kawin akan lagi sudah. Damnya kada suah mengaji, kada suah ini jadi datang ke sini jar mengaji. Nah pikir-pikir lagi. Artinya minimal 2 buting itu. Pertama penyembahyang, yang kedua ketujuh menuntut ilmu, berdengar ilmu. Insyaallah buntung kena. Nah, artinya apa tak? Hati-hati ya di dalam meletakkan cinta. Hati-hati dalam meletakkan cinta. Sebab cinta itu bisa buta ya. Ngaran cinta itu bisa menjadi obat, bisa menjadi penyakit.
Ini sebenarnya bisa menjadi obat, bisa menjadi penyakit, tergantung siapa yang dicintainya. Lamunnya yang dicintainya itu umpamanya akhirat, ketujuh lawan akhirat. Pokoknya ibaratnya inya zahirnya dunia tapi tujuan untuk akhirat juga jadinya. Artinya cintanya tuh untuk akhirat. Maka jadi obat kenainya tah. Ketujuh maka majelis, ketujuh menuntut ilmu, ketujuh sembahyang, ketujuh membaca Quran, ketujuh membaca salawat. Itu jadi obat. Atau nya berusaha dengan niat untuk kemaslahatan akhirat, pas membantu anak yatim umpamanya atau madrasah, tujuan akhirat. Itu jadi akhirat kan, sama kan jadi akhirat juga. Nah itu jadi obat tuh. Tapi lamunnya cintanya ke dunia, mengumpul-ngumpul harta, untuk menumpuk-numpuk harta, menyimpan wara umpamanya, itu jadi penyakit. Engge akan memberi orang anak yatim ngedakon namanya, anu bersedekah kedakon, itu yang jadi penyakit, hisap beberat. Itu betul pekerja harta untuk mengumpul dunia aja nih. Itu pajang jadi penyakit ya. Nah, atau cintanya itu kepada orang-orang alim, orang-orang soleh, para penuntut ilmu, cintanya itu yang jadi obat keseninya ya. Inya cinta lawan penuntut ilmu itu jadi obat kena kaseninya. Lamunnya yang dicintainya itu bubuhan nang artis Korea, buan drakor, umpamanya lebih cintanya gitu, kena terkumpul di akhirat kan buan gitu kan lah. Lamunnya kita cinta lawan abah guru sekumpul umpamanya, insyaallah di akhirat di surga kena terkumpul siden. Nya kita cintai Michael Jackson kan umpamanya. Terkumpul lawan inya juga. Kan jadi penyakit kan jadi penyakit ngarannya. Gitu juga ada mengawinkan anak cucu umpamanya, siapa laki yang dikehendakinya nita atau binian yang dikehendakinya gitu. Lamunnya binian yang itu orangnya solehah umpamanya, tahu kita itu solehah, ketujuh penuntut ilmu mengaji orangnya bagus umpamanya juga akhlaknya bagus, insyaallah pacang jadi obat di rumah tangga anak kita, jadi obat. Tapi lamunnya kita tahu binian yang itu kada bagus, berjalanan hilang mana kah pacaran gak sudah kemari hilang ku itu yang kita tahu. Dikawinakan anak kita, kalau pina anak kita buana ya tumpatinya terturut timbul buntat. Artinya bisa jadi penyakit lah ta. Artinya hati-hati ya di dalam meletakkan cinta tuh deh. Ada sahabat Nabi dahulu, sahabat Nabi inya nih hendak lawan babinian, fokus biniannya bungas, ngarannya Ummu Qais binti Mihsan. Ummu Qais ini dangsanak oleh Ukasah. Dangsanaknya Ukasah ini sahabat Nabi nang luar biasa. Ada ya doa Ukasah nang doa nang biasanya dibaca sebelum hendak mayit, hendak meninggal biasanya. Ya doa Ukasah. Ya kan biasanya nama orang hendak mati itu dibacakan Yasin, surah Ar-Ra'd, doa Ukasah. Itu biasanya supaya roh tuh nyaman keluarnya, doa Ukasah. Ada jadi buku orang berjual tuh kayak di Majmu' Syarif ngarannya. Ada di toko-toko kitab Majmu' Syarif. Doa Ukasah di situ ada. Nyeri salah amaliyah harusnya ada. Ada yang ya. Majmu' Syarif di toko-toko itu di pasar Pak Al-Karomah tuh ada pokoknya. Nah tuh ada doa Ukasah. Nah itu bagus banget dibaca tuh, bagus banget, luar biasa. Kita seorang ini harus sehat, bagus banget. Lagi sehat nih. Gimana sehat gini bang, membaca dah. Itu supaya memudahkan kita juga, matinya husnul khotimah juga, rohnya. Enggak, karena mati mayatnya ada. Cuman lemunya ada mayat biasanya dibacakan itu biasanya Yasin, surah Ar-Ra'd, doa Ukasah tadi. Kayak kita baca Yasin juga, kadang hendak pas hadap orang mati juga ngesen Yasin. Hari-hari kita baca Ukasah atau doa Ukasah hari-hari juga. Nah, ini ada di sidang sanak karena Ummu Qais ini termasuk sahabat Nabi nang awal-awal Islam juga.
Beginian orangnya cerdas orangnya. Jadi Ummu Qais ini umpat berhijrah ke Madinah. Jadi ada nih orang yang menghendaki Ummu Qais nih sahabat Nabi. Inya nih tinggal di Mekah, hendak berhijrah juga ke Madinah, tapi niatnya hendak mengunting Ummu Qais. Niatnya nih. Ini ada hadis Nabi, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yunkihuha ya. Lamunnya inya berhijrah kesan tujuannya untuk Allah Ta'ala dan Rasulnya, maka hijrahnya untuk Allah dan Rasulnya. Lamunnya hijrahnya tujuannya untuk dunia, dia dapat akan. Lamunnya tujuan hijrahnya itu untuk mengunting bebinian, pacan terkawin juga. Ya contohnya tuh, itu hadisnya itu kisah Ummu Qais lawan nang lakian nang menghendaki siden. Jadi lakian nang menghendaki siden ini tujuannya berhijrah dari Mekah ke Madinah hendak mengunting Ummu Qais, hendak berjuang nih. Tapi perjuangannya mengunting binian. Tapi akhirnya napa dari perjuangannya itu dapat aja takawin aja akhirnya lawan Ummu Qais. Nah, tapi untungnya si laki-laki ini berjuang mengunting bebinian yang itu solehah. Itu ulang untungnya inya jadinya bahagia benarnya jadinya. Dulu ada binian yang ini sekolah di Pemankeh, lakian yang ini sekolah di Istiqomah Barabai. Sikung di Pemankeh, sikung di Istiqomah, muti Barabai nih. Ini sekampung. Binian yang ini tinggal di Kampung Hilir. Di Kampung Hilir, lakian yang ini tinggal di Kampung Ulo. Selanggar aja nih. Selanggar. Jadi binian yang ini lemunya bulik ke rumah kan ke Kampung Hilir nih yang menuju Hilir. Ada lakian orang Ulo miringi udah kayak menjagakan Ka'bah itu nah. Ya, jadi antiknya itu lemunya nyebulik pada langgar ada orang Ulo miringinya ke Hilir. Tuntung sampai sudah bininya ke rumah, masuk rumah anjirnya beli ke Ulo. Dari perjuangan yang itu sekali kita kawin aja juga banyak sudah orang yang ini. Bisa dicariin orang yang mana. Kita tahu ya. Jadi nang ini tak ulun. Itu lagi mana makasih. Dulu sampai itu bang tadi artinya hati-hati dalam meletakkan cinta. Ini tergantung siapa yang dicintainya. Teiritnya tuh kayak kambing. Kayak kambing tuh. Kambing itu mengumpati lawan nang tukang bawa. Ya Allah lemunya yang di kambing ini dibawa ke padang rumput, kanyangnya dibawa ke padang rumput. Tapi lemunya kambing ini dibawa ke tukang jagal, tukang sumbale, terus sumbalenya. Nang gitu juga anak cucu kita lemunya dikawinakan lawan nang bagus, orang soleh, insya Allah ini jadi baik. Walaupun anak kita tuh ibaratnya kada tapi baik nih, tapi dengan berkat lakinya bagus orangnya, ini membimbing akan, insya Allah ini jadi baik jadinya. Tapi lemunya anak kita nih bagus saja, telaki lawan nang buntat gair kabina buntat juga anak kita ya tempat nya menggiring bang menggiring. Tetapi Allah Ta'ala tiada mengurangi pahala 50 waktu dengan kasih sayangnya. Yang 50 waktu berarti kan seharian semalam itu 24 jam lah 24 jam bagi 50 berarti sekitar setengah jaman telah ya kan, setengah jam aja azan, setengah jam azan baru kau gawin apa lagi aja habis waktu bisa 10 loh kaumnya di masjid. Itu kan ajan. Nah yang berfirman ia wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raqiin. Surah Al-Baqarah ayat 43.
Ini surah Al-Baqarah ini bagus benar dibacakan ilmunya kita mah nyari rumah, mah nyari toko, atau kita ada rumah umpamanya pindah hantu. Bagus dibacakan surah Al-Baqarah ini membuangi hantu-hantu kan biasanya ada orang itu 2 juz 4 lembar panjang bang, itu surah paling panjang ya surah Al-Baqarah ini kita kada mau baca ki ya ubon pondokan upahnya tahu kita mimpin bantu umpamanya atau rumah kalau sekada di dia mimpin bantu ki ya ubon pondokan bacakan surah Al-Baqarah atau burdahan di dalam situ ini hilangan nih karena bukan jin-jin hantunya di dalam rumah tuh pindah ke rumah siapa lainnya pulang. Surah Al-Baqarah artinya dan dirikanlah sholat dan bayarlah zakat dan rukuklah beserta orang-orang yang ruku yakni berjamaah. Dirikan sembahyang, tunaikan zakat, rukuklah bersama orang-orang yang ruku, maksudnya berjamaah. Artinya sembahyang itu berjamaah. Engkau berjamaahnya terpaksa pas keadaan lalu kadang kau berjamaah namanya ada kawai. Nah, tapi bagusnya disuruh berjamaah. Nah, itu bang kita tuh lemahnya musafir bagusnya berdua bakawan supaya napa kadanya napa bang kau pernah sampai waktu sembayang kawa berjamaahan berdua. Nah, daunnya sorongan tulak kecuali pas singgah langgar haratan orang sembayangan berjamaah kawa mumpati ini bang niat kawin tuh supaya ada bisa jamaah niat kawin jadi di rumah tuh bisa kau berjamaahan berduaan. Yang tuang azannya anak namanya tadarusan di rumah supaya ada pokoknya kawin itu cari lakian nang inya itu hakon menjadi imam seorang yang lakiannya pulang cari bini nang inya itu hakon jadi imam seorang. Dan salawat dan salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang membawa 3 bingkisan dari langit waktu Mi'raj dan salawat dan salam. Nah, inya jalan ma'rifat nih, jalan kenal lawan Tuhan itu jalannya biasanya orang memakai 2 jalan. Yang pertama ngarannya jalan zikir la ilaha illallah. Makanya macam tarikat tuh kan ada tarikat Naqsabandi, Nikosazilia, Samaniyah. Pokoknya la ilaha illallah lah. La ilaha illallah. Qadiriyah, Halwatiyah. Nah, zikir jalan ma'rifatnya melewati jalan tauhid, jalan zikir la ilaha illallah yang pertama. Ada juga jalan ma'rifatnya dengan jalan salawat. Ini kebanyakan salawat akhirnya bisa diberi Allah Ta'ala ma'rifatnya. Salawat tuh itu ngarannya jalan nur, jadi jabah guru jalannya 2, ada jalan tauhid yaitu zikir la ilaha illallah, bisa juga jalan nur ya jalan salawat lawan Nabi Muhammad. Salawat itu bisa mendatangkan ma'rifat di lawan Tuhan, bahkan bercecepatan antara zikir la ilaha illallah lawan salawat lawan Nabi Muhammad tercepat salawat lewat jalan salawat untuk ma'rifat lawan Tuhan. Nah, makanya enggak barang aja salawatnya surat Nabi Muhammad apa salawat nang sesaman ka atau salawat kan apa na salawat macam-macam salawat anak dalail ga. Makanya di dalam manakib Abah Guru tuh luar biasa. Kenapa Sidin tuh jadi luar biasa? Sebab Sidin menjalani jalan keduanya. Sidin ma'rifat lawan Tuhan, jalan tauhid iya juga, jalan nur salawat iya juga. Cepin buat baca apa buka manakib atau 4 manakib Abah Guru sekumpul kan tiap tahun bulan Rajab biasanya itu ada dibacakan di situ di antara amalia Abah Guru sekumpul nih waktu Sidin mujahadahnya. Sidin dalam sehari membaca zikir la ilaha illallah itu 24.000 dalam sehari, 24.000 sehari. Bukan hanya itu, Sidin pun menjalani jalan salawat. Sidin sehari menghatamkan dalail 2 kali hatam.
siang sahatam, malam sahatam. Itu apa berusaha kumpul. La ilaha illallahnya sehari 24.000, dalailnya hatam 2 kali hatam dalam sehari. Nah, jadi Wan, iya. Ada bupati. Oke. Ya dalail baca cepat, Bang. Baca cepat. Oke. Sabulirin. Makanya Abah Guru tuh kada heran Sidin nano jadi orang yang luar biasa, mujahadahnya Bang luar biasa. Yang gitu Sidin. Kita ada kawam menurut Sidin nyata kada kawam Bang. Barang sedikit barang. Sedikit barang untuk Sidin. Guru Danau dulu pernah berkisah. Guru Danau tuh elak. Guru Danau di Danau Panggang cerita. Nah Guru Danau waktu Sidin sekolah di Jawa, Sidin pernah beelang lawan Guru Bangil. Betakun lawan Guru Bangil. Guru pianino jadi makrifat lawan Allah Ta'ala. Napa amalannya? Kan amalan ibadah tuh banyak macam-macam. Nah pian ini nah jadi dapat makrifat nih lewat apa? Lewat apa? Jadi jar Guru Bangil, aku jadi diberi Allah Ta'ala kawa makrifat, kenal betul lawan Tuhan nih, sebab aku ini istiqomah mengajar. Di sini istiqomah mengajar, bahkan jar Guru Bangil tuh saking istiqomahnya mengajar tuh wani sampai berapa hatan garing-garing kayak apanya aja, hatan berapa tetap sih mengajar. Kayak Abah Guru pernah kalau mengajar sampai hatan ditilam, pernah lah hatan garing-garingnya hanya tuntung cuci darah. Kalau perai pengajian tetap aja Abah Guru pengajian, padahal je dokter tuh ditangani dokter lah sudah istirahat aja dulu, tetap jadi mengajar Abah Guru sekumpul tuh. Itu juga Guru Bangil jar sampai garing-garing tak parah sudah garing Sidin. Ibaratnya je dokter tuh jangan lagi dah istirahat aja pian, tetap jadi mengajar. Enak muridnya aja lagi. Bahkan Guru Bangil waktu sini hidup tuh jar habis subuh belajaran, kena makanan, itu belajaran pulang sampai ke Zohor, habis Zohor belajaran pulang, habis asar belajaran pulang, habis maghrib ada pulang, kena tengah malam habis isya ada pulang. Saking sambung berait Guru Bangil. Dan sebab Sidin istiqomah mengajar itu jar Sidin diberi Allah Ta'ala makrifat. Ini bisa kita tuh diberi Allah Ta'ala kena makrifat itu lewat amaliyah kita nang kita istiqomahkan. Nah padang kita istiqomahkan insyaallah kena Tuhan bari. Ini kita mah awam nih Bang. Bagusnya sholawat. Sholawat kita orang awamnya. Burda sholawat juga termasuk juga, atau kada tapi ngalih yang pemain baca burda katanya bisa. Salawat nang sallallahu ala Muhammad ka Allahumma shalli ala Muhammad, apalagi salawat ummi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallim. Tuh Nabi ketujuh benar lawan salawat gitu. Nah, salawat kan banyak, atau salawat al-busyra bagus benar juga. Nang Allahum apa yang salawat nang dibagi hayab sebut. Ini belagu biasanya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Nah, ini bagus benar ya. Tuh rame tuhnya benada tuh. Si ibu-ibu sambil main anak. Mana itunya. Cek berapa sudah? Nah. Bendina tuh ya juga.
Pun tunjina ka nggih ya nggih salat naria ini banyak salawat nih orang jalan salawat teh baca Itu kan mesti betakit lah. Siapa itu kan panjang itu. ilmunya nang panjang itu semampuan kita nggih bagus makin banyak kan makin bagus ilmunya nang paling pendek yaitu salawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Nah kalau kita sebanyak-banyaknya hendak sampai 1000 Memang 1000 nak. nggih ana 1000 sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad tuh bang Ada zikirnya. nah kita tahu lah nggih Subhanallah wa bihamdihi astagfirullah. mungkin itu nggih orang tahu lah itu nah salawatnya salawat Jibril sallallahu ala Muhammad tuh salawat paling tua salawat paling tua ya itu sallallahu ala Mesti ini. Berarti buat tasbih lah. nggih bagusnya tuh pian tasbih nang ketekan tuh Ya. padahal tasbih ketekan di tangan tuh nah mulai pagi pian dah sampai ke malam hendak goreng sampai aja pian 1000 bisa lebih nah, dalam sehari itu ketekan kerasaan nya kenapa jadi kita bawa terus tasbih itu supaya mengatakan bebandakan di tangan kita kan kerasaan tuh mulai bicik tuh baca perasaan ini kan sekurang-kurang memperbanyak salawat itu minimal 300 menurut ulama fikih. Menurut ulama fikih minimal sekurang-kurang memperbanyak salawat itu menurut ulama fikih 300. Nah, menurut ulama tasawuf minimalnya 1200. Jadi jar ubuhan ulama tasawuf lamunnya membaca salawat lawan Nabi Muhammad kada sampai 1200 itu kada disebut memperbanyak lagi. Belum memperbanyak lagi nya sudah sampai 1200 anyer memperbanyak salawat itu menurut Kita harus tahu tanggal 2000. nah terus kita rasaan makin banyak makin bagusnya ada pang hadis Nabi man aktsara minas sholati alayya fi hayatih amarallahu jami'a makhluqatihi ayastaghfira lahu ba'da mautih. Jar Nabi, siapa yang memperbanyak sholawat lawan aku waktu inya masih hidup, ketujuh benar membaca sholawat lawan aku, niscaya Allah suruh segala makhluknya, binatang nang di darat, binatang nang di air, supaya memintakan ampun kasan inya sesudah inya mati. Jadi amalan kita nih namanya baca sholawat ketujuh waktu kita masih hidup, insya Allah sesudah kita mati ada yang mengirimi kita. Siapa? Buah-buahan iwak, samut, binatang-binatang mengirimi lawan kita. Malaikat pun nanti itu juga mengirimi kesan kita. Jadi umpamanya anak ada mengirimi lawan kita, ada aja binatang-binatang. Kucing itu kan pentingnya tempul kita masih hidup umpamanya kan tempul kita masih hidup nih banyak selawat itu kan Allah suruh makhluk-makhluk yang lain supaya memintakan ampun misalnya minimalnya menurut ulama fikih 300 minimal memperbanyak salawat menurut ulama tasawuf 1200 nah lagi sa guru danau tadi lah belum tuntung lagi jadi amalan guru bangil aku jadi dapat ma'rifat lawan Tuhan diberi ma'rifat lantaran aku istiqomah mengajar. Lalu guru danau ini pulang ke wadah Kiai Hamid Pasuruan. Soal ziarah sana lah Pasuruan. Kiai Hamid di Pasuruan Kubas ini tuh di muka masjid. Di belakang masjid entah. Di Mekang Al Anwar kan rasanya di Pasuruan tuh ngaran masjidnya. Kiai Hamid Pasuruan wali besar itu sedento. Lalu waktu itu guru danau ini kawa bilang pada Kiai Hamid, padahal waktu itu Kiai Hamid itu termasuk nang alih juga ditemui kan. Lalu betakun sedin lawan Kiai Hamid, Kiai apa amalan pian yang jadi pian ini diberi Allah Ta'ala ma'rifat. Lalu disambat sidina, aku sidin jadi diberi Allah Ta'ala ma'rifat sebab aku istiqomah bangun malam sembahyang tahajud lawan baca Quran. Tiap malam nang gitu, tiap malam aku bangun
sembahyang tahajud, membaca Quran tiap malam nang gitu. Akhirnya aku diberi Allah Ta'ala ma'rifat gitu amalan sidin. Jalannya nih, jalan sidin diberi Allah Ta'ala ma'rifat. Lalu pulang guru danau belang lawan abah guru sekumpul pulang. Belang. Waktu itu abah guru sekumpul jadi sidin membawa teh mulai dapur. Bawa teh mulai dapur. Hendak menyurung ke guru danau. Jadi abah guru jar belum guru danau lagi bertakun. Sidin membawa itu sambil salawat, ambil salawat yang buat teh ambil salawat. Atau menyurung. Belum lagi guru danau bertakun sudah disambat sidin. Aku asmunia sidin jadi dapat ma'rifat berkat salawat sidin. Jadi abah guru jadi abah guru ini luar biasa. Belum lagi guru danau bertakun sudah dikasap sidin. Sudah sampai. Sudah dikasap sidin. Jadi abah guru ini luar biasa tuh bang, berkat sholawat adanya. Sholawat ini paling harap jalan sudah, paling harap jalan ya jalan sholawat sudah. Nah kita ingin sini lah. Ya bahkan hospital lah. Nah, mudah-mudahan dengan berkat kita mengaji mendengar ilmu nanti ini Allah Ta'ala ampuni segala dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita, nenek datuk kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat dosa seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Allah berikan rezeki kita, rezeki yang banyak, yang berberkah, yang berlimpah, yang menyampaikan kita rencak ziarah Makkah ke Madinah dan ke Hadramaut. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, mati membawa iman yang sempurna, masuk surga bighairi hisab, berkumpul lawan Nabi dan para wali-wali. Ala hadini tulikulli nitin sholih wa ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubika min hali ahli an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbal الله منكم.